Ib tsoom phooj ywg na, nyob rau lub sij hawm no ces kuv yuav los qhia peb share nab cov yom. Thov txim ntawm nej cov twb paub paub share lawm yom, tiam sis mas kuv qhia no ces qhia rau cov ib yam tsis tau paub share heev yom, tsis tau paub txog na muab hais na. Ces no kuv yuav los qhia peb share nab cov ne yom. Xws mus tias koj hu mus rau ib tug phooj ywg ces kom nim no koj share koj lub nab cov ib yam koj nkag mus taab email, taab npe los yog tias coj mus kov hauv koj lub xov tooj kom nws nrog koj pom koj lub xov tooj na yom. Ces kuv qhia peb mus share nab cov na. Ces ua ntej yuav share laib mas koj hu mus nrog nws tham os, ib yam kuv hu mus rau hauv Messenger no yom. Kuv mus hauv Messenger no rov qab tim dua. Kuv mus hauv Messenger no kuv hu mus nrog ib tug phooj ywg tham kom kuv share nab cov, kuv lub nab cov no, kuv mus saib ub saib no kuv lub xov tooj no kom nws pom na yom. Kuv tib taum hauv Messenger no mus, tib taum mus hu rau, xws mus tias kuv hu mus rau tus no yom, tus nkauj Hmoob Lis no tham no, mus nrog nws tham los kuv yuav share nab cov kom nws pom kuv hauv kuv lub xov tooj no yom, ces kuv hu kiag mus rau nws na yom. Ces kuv hu kiag saum no mus nrog nws tham no xwb, hu kiag no mus. Ces hu mus no, ces nws txais na. Ces yog li no thaum nws txais es cov nas this dhia dhia li no na yom, cov nas this dhia dhia li no ces kuv twb sib sib tham na yom, ces kuv yuav mus share na. Kuv yuav mus share kom nws pom kuv lub xov tooj ces kuv mus taum ncaj ncaj nruab nrab qhov li kuv lub liab liab no yom. Kuv tib swb qhov liab liab no rau saud na yom. Ib yam qhov kuv lub liab liab kis kis koj tuav kiag nruab nrab tib swb no rau saud na yom. Tib swb lub xov tooj, lub plhu xov tooj rau saud ces nws tawm ib kab ntawv los no na, ces koj nyem rau qhov kuv lub liab liab kis kis no yom. Kab kawg nkaus no kis kis no koj tib taum rau qhov no yom. Koj tib taum rau kab kawg nkaus, kawg nkaus no yom, kuv muaj lub liab kis kis no, ces koj tib taum rau ces nws tawm qhov no los. Ces koj tib taum rau qhov tias lej video los yog tias qhov phab xis kawg nkaus hauv ces kaum no, kab ntawv xiav xiav no, kuv twb taum mus no na yom. Ces no nws yuav kom koj mus qhib os no puag tom nws lub xov tooj, ces koj kom nws qhib nws lub koob tom nws lub xov tooj mas thiaj pom laib os. Koj kom nws qhib nws lub koob tom nws lub xov tooj yom. Koj mus qhib, kom nws qhib kiag nws lub koob os ces koj rov qab share dua yom. Rov qab share dua thiab. No ces koj taum kiag qhov pob taib yam ntawd yeej share tsis laib, kuv rov qab qhia dua yom. Ces koj tib taum ntawm ces kaum kawg nkaus os puag nram phab xis kawg nkaus, nplooj ntawm dawb dawb no phab xis kawg nkaus hauv qab qhov dub dub kuv tib taum no yom. Koj tib taum rau ntawd. Ces koj tib taum ib yam qhov kuv taum no yom, qhov dub dub tib taum ces nws tawm kiag lub nab zoo no los ces koj mus taum qhov xiav xiav no yom. Ob lub xov tooj sib toj no yom, koj mus taum qhov xiav xiav kuv lub liab liab kis kis no yom, ces koj tib taum rau. Ces thaum koj tib taum rau ces nws tawm kiag los rau koj lub plhu xov tooj li no yom. Koj tib taum rau ces nws tawm plaws rau koj lub plhu xov tooj no ces koj lub plhu xov tooj no cia li cas ces nws yeej pom li ib yam koj lub plhu xov tooj no kiag na. Ces tus koj hu, koj share nab cov ntawd nws yeej no los pom koj lub nab xov tooj li no ces koj txawm yuav nkag mus rau hauv no Messenger no los nws yeej pom yom, nws yeej nrog koj pom. Koj txawm yuav nkag mus saib YouTube no yom, mus saib nyiaj nce nyiaj nqis xav, mus saib nyiaj nce nyiaj nqis no los nws yeej nrog koj pom tib si na. Nws yeej nrog koj pom tias nyiaj nce nyiaj nqis li cas thiab. Koj taw tej no ces nws yeej nrog koj pom tej no tib si na. Ces koj share nab cov qhia nws ces koj xav maj share laib no li no na, koj xav maj share laib rau nws pom koj lub nab cov ne yom, koj nkag mus qhov twg los nws yeej pom tas li na yom. Koj tseem nkag rau tej no los pom, neb tseem yuav taab qhaj li cas xov tooj, nws tsis nkag siab los koj tsis nkag siab, koj share rau nws koj qhia nws los yeej laib, ho nws ho koj tsis nkag siab nws share rau koj los koj yeej mus pom nws lub xov tooj nws qhia koj ib yam nkaus li no yom. Txawm mus qhov twg los yeej pom tas li no yom. Ces share nab cov ces kuv qhia share nab cov me me no rau peb sawv daws, leej twg ho tsis tau paub share no ces kuj ho coj mus share sib qhia rau ntawm xov tooj thiab yom. Leej twg ho twb paub paub los kuj ho thov zam txim nej sawv daws thiab na. Ces kuv qhia qhov share nab cov me me no rau peb sawv daws kom peb ib leeg ib sab ntuj ces sib qhia laib nyob rau lub xov tooj no ib yam nkaus yom. Yog no kuv los ntsib peb sawv daws no mam sib ntsib dua rau lwm zaus na.